Нӕ республикӕйы закъондӕттӕг орган сӕрдыгон улӕфтӕй рахизыны фӕстӕ ауагъта йӕ фыццаг рабадт. Рабадт, кӕцы зӕгъӕн ис, нӕ паддзахадиуӕгады ног историмӕ бацӕудзӕн куыд вазыгджын датӕ. Фыццаг хатт закъондӕттӕг органы сӕрдар барвӕндонӕй ӕвӕры йӕ хӕстӕ. Ацы фарст уыд иунӕг сессийы бон фӕткы. Ӕртӕ азы ӕмӕ ӕрдӕг та Таталан сӕрдариуӕг кодта закъондӕттӕг органӕн. Ацы ӕмгъуыд нӕ уыд хуымӕтӕг. Парламентон фракциты хсӕн арӕх бынат уыд ныхмӕвӕрд позицитӕн, кӕцытӕ ӕндӕвтой иумиаг куысты гъӕдыл. Ууыл сӕйраг акцент сӕвӕрдта Таталан йӕ рахӕсгӕ фӕндоны алыварс дзургӕйӕ дӕр. Я принял данное решение в связи с теми событиями, которые у нас происходят в последнее время, последние годы, последние 2 года. Это и недопонимание среди парламентариев Республики Южная Осетия, это и бойкотирование работы парламента, и человек был вынужден иногда идти на уступки, но, к сожалению, это все к результатам не привело. Я повторюсь, что никогда в своей жизни ни за одно кресло я не работал, не служил своей родине, в том числе и за кресло председателя парламента. Это первое. Второе. Я надеюсь, что с новым руководством парламента парламент начнет свою работу, и каждый депутат будет работать во благо своего избирателя. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр хъусынгӕнинаджы хуызы депутатон корпусы хъусдардмӕ рахаста Тадтаты Аланы куырдиат дӕр. В связи с абзацем 6 статьи 12 Регламента Парламента Республики Южная Осетия, утвержденного постановлением Парламента Республики Южная Осетия от 29.12.2004 года, досрочно прекращаю свои полномочия в качестве председателя Парламента Республики Южная Осетия. Председатель Парламента Республики Южная Осетия Алан Сергеевич Татаев. Сессийы рӕстӕджы бахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй уыцы иу рӕстӕджы ӕвзӕрст ӕрцӕуа парламентӕн ног сӕрдар дӕр. Бахастӕуыд дыууӕ кандидатурӕ партийы Ныхасы уӕнг сӕудӕджерад, арӕзтад, транспорт ӕмӕ ӕрдзон ресурсты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ парти Иугонд Ирыстон уӕнг ӕдасдзинад ӕмӕ хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты уӕнг Бибылты Ацӕмӕзы кандидатурӕ. Тадтаты Аланы ацыды алыварс депутатты фылдӕрбӕрц разыдзинадӕй уагъд ӕрцыд ӕргом хъӕлӕсӕппӕрст. Сӕ фӕстиуӕгӕн Тадтаты Алан йӕхицӕй систа парламенты сӕрдары хӕстӕ. Уважаемые коллеги, еще раз спасибо вам всем за совместную работу, конечно же. 3,5 года – это не маленький срок, то, что мы поработали. Я уверен и надеюсь, что парламент, повторюсь, будет работать на благо своих избирателей. Со своей стороны я могу заверить своих избирателей, что буду делать все в интересах народа Республики Южная Осетия. И будем поднимать вместе с фракцией «Единая Осетия» все злободневные вопросы, которые будут касаться каждого жителя Республики Южная Осетия. Спасибо вам. Йе взарджыты хӕрзӕбонӕн кусыны дарддӕры фӕндимӕ Тадтаты Алан йе мпартионты ӕмӕ коллегӕты цур залы бацахста йӕ бынат. Уый хыгъд регламенты бындурыл парламенты ног сӕрдары бынатмӕ бахӕсгӕ кандидатурӕты фӕдыл уагъд ӕрцыд сусӕг хъӕлӕсӕппӕрст. Ацы процедурӕ нӕ бацахста дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕмӕ нымайӕн къамисы сӕрдар Хъотайты Дмитрий фехъусын кодта сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуджытӕ. Протокол заседания счетной комиссии Республики Южная Осетия. Повестка дня. Выборы председателя парламента Республики Южная Осетия. Бюллетени для тайного голосования по выборам председателя парламента Республики Южная Осетия внесены следующие кандидатуры. Алборов Алан Юрьевич и Бибилов Ацамаз Ахсарович. Общее количество депутатов 34. Число депутатов, получивших избирательных бюллетеней, 33. Число депутатов, принявших участие в голосовании, 33. При вскрытии урны в ней оказалось 33 бюллетеней. В результате подсчетов голосов по выборам председателя парламента Республики Южная Осетия голоса депутатов разделились следующим образом. За Алборова Алана Юрьевича 21, за Бибилова Ацамаза Ахсаровича 12. Число бюллетеней, признанных недействительными, 1. Таким образом, по итогам тайного голосования председателем парламента Республики Южная Осетия избран Алборов Алан Юрьевич. Уважаемые коллеги, все присутствующие, прошу немножко внимания. Зачитываю постановление. Постановление парламента Республики Южная Осетия об избрании Алборова Алана Юрьевича председателем парламента Республики Южная Осетия. В соответствии со статьей 63 Конституции, основной закон Республики Южная Осетия, парламент Республики Южная Осетия постановляет избрать Алборова Алана Юрьевича председателем парламента Республики Южная Осетия, первое. Второе. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Первый заместитель председателя парламента Республики Петр Гассиев. Ӕлборты Алан Юрийы фырт райгуырд дыууындыккӕгӕм августы 1976 азы. Каст фӕци дыууадӕсӕм астӕуккаг скъола Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты экономикон факультет. Хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕци адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон службӕйы академи Уӕрӕсейы Федерацийы. Куыста къухдариуӕггӕнӕджы бынӕтты Республикӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйон комитеты. Ленингоры районы цӕрӕнтон-коммуналон хӕдзарады хистӕрӕй, фӕстӕдӕр та Ленингоры районы сӕрдары хӕдивӕгӕй. 2013-2007 азмӕ уыд горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг. 2019 азӕй у ӕвдӕм сывзӕрст парламенты депутат ӕмӕ сӕудӕджерад арӕзтад транспорт ӕмӕ ӕрдзон ресурсты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар. Хорзӕхджын у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй исын бинонтӕ хъомыл кӕны чызг. Депутатон корпусы ӕрдыгӕй бынат уыд арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иумиаг куысты хорз фӕндиӕгтӕн. Стыр бузныг фӕнды зӕгъын Алан Сергеевичӕн, ам мах нӕ фӕтӕстӕй, дӕлӕмбӕлтӕ дӕ дзӕбӕхадӕн, кусӕгон зӕхкусӕг дӕ сӕрӕн бирӕ. Алан Юрьевич, арфӕ дын кӕнын мӕнӕ бонасонатӕй. Ирыстонӕн дӕ хорз хабӕрттӕ сӕкӕнай хабӕртӕн. Мӕн фӕнды зӕгъын афтӕ, абон махӕй парламенты депутаттӕ бирӕ завист кӕны, парламенты хицауадӕн, президенты. Иумӕ куы нӕ кусӕм, абон мах цавсӕ иумӕ. Уӕд мах Ирыстон фесафдзыстӕм лӕппутӕ. Мӕнӕ хонӕм нӕ сыхӕгтӕ дӕлейӕ. Референдум азымӕ хъавӕнт, ма ауырдисӕн бакӕнӕ дыккаг фонд. Мӕхсӕв бакъиат ма дювир Мах уджи мах на кари хара машам. بنات تخاي تيلا كلام ماشا اللي تشتغل تخاي بعد ما خيرتم في صوت ما بوني تندرفتي كان يرستم نيكو نتاش ما يوما رام يوما كوسا من فين كان كنت فين كان كنت أرامد خيشاش بنتو كخا فدوش خيشادن بنتو رياجي سوبو ما فندار رياجي ما بنتو تخافندر أرامدو كامل Вәт кәләм кәләҗән поддержка хишадам президентам президент хишад парламентам адам тахай. Әйҗе көнлә бүтә мәҗлестә. Вәт иресенә сум бу нәүҗе. Мен фәнде Алан Юрьевич әмәде уше мен дурускана бәдәй бу дигән. Мен нафа кәнә бу. Дорфадин кәнәм кәслә тавши бинаты ما فانتا افتزاغه شایره دتر ماروژه رегламент ке дума гаска кусай кворум кворум тымбыл канай ма шамай дариктар рмас тарума гаска куса парламент парламент махишат кушестер мас тарият качира дет тама кад захатл захата модат туй файнардама кад нарушение тама карима закону хаст канай вадима кушесте парламент кунакуса таҷ розынчин йохам депутатта каштара журжесте ражчинодр абон ёко жирто ёфта ма хшау шамон болавор канат мо ханол командар шамай افساد سفیدار و ویت خیمه افساد در نپرخی ایرنیو ما شما نپرخی اری یو داد در رافزارم نسلوشان تا در کروم مفهم حالا ما شما نه تریتوریال نسور توی تریلی سزخل شما را توی خاخی تبنتا هاو داد تیو در بافزارم کروم ما ما ردیگه چی کنه او دونن سبنات سارم ردیگه چی نکنه دون تا این میاگه جبه خیفه کوسم на одаме хурзахан. Ман рой гурам басте хурзахан. Нам очень хочется, чтобы, и я уверена, что вы вернете те границы, которые необходимо было придать парламенту, заполните тем содержанием функциональных обязанностей работу парламента, покажете, что парламент это не только законодательный орган, но еще контролирующий орган. И для нас не важно, кто сейчас у власти, мы покажем работу, что мы умеем также критиковать ту же власть, которая находится в исполнительных структурах либо в остальных местах. Я считаю, что наша работа должна быть плодотворной, открытой, профессиональной и прозрачной. И я уверена, что мы сообща это добьемся. И удачи вам! Я хочу, чтобы вы смогли найти общий язык с каждым из депутатов, независимо от партийной принадлежности, и направить их энергию, нашу энергию, на позитивную дорожку. Депутатон корпусӕн бузныг загъта парламенты ног сӕрдар Ӕлборты Алан йӕхӕдӕг дӕр. Я хочу поблагодарить всех присутствующих депутатов, хочу поблагодарить всех приглашенных и хочу заверить всех жителей республики, депутатский корпус, что независимо от фракции, независимо от партийной принадлежности, будем в парламенте работать совместно и сообща. Спасибо. Уыйадыл стӕм сессийы фыццаг рабадт баххӕст кодтой паддзахадон гимны зӕлтӕ.